Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang karuangan. Sararok kita sa sadong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon. Pagpaklay, arinderong albay, gabos sila,
Paghiromdom sa mga devote ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. Heart so filled with sadness, saints call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the blessed, work on me your wondrous art, change the joy my every if it be His holy like you I long to be, evermore His friend, and eternally love's force has no end. Patron of the blessed, work on me your wondrous art, change the joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude,
so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di minasabotan as sinaotoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga paglugaring. Sa peligron mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao, antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang na nga ipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyang mga minasunod. Thanksgiving offered by Messenbird family. Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Mr. and Mrs. Joselito Aranya. Joel Gallego and family. Thanksgiving offered by Cherry. Thanksgiving for Irene offered by Messenbird family. Thanksgiving offered by Joey and Arby.
Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Special intention for the success of partakers offered by IBP Albay. For healing of Dario Bausa, offered by John Paul Bausa. In honor of Saint Jude, offered by Cherry. For dismissal of case, offered by Mrs. Maribel Nunez. For Eve's smooth and positive outcome of her PR application, offered by Eve. Special intention offered by Bulawan family. Special intention for safe delivery of Rika, offered by Calio Luvendino family. For passing the examination of Casey, offered by Lynn Nolasco. For passing the bar exam of Steffi Azantra Giana, offered by Lynn Nolasco. Para sa kapengaloan ka mga minasunod na kalag, Dario dulot ni John Paul Bausa, Absalon dulot ni Vivian. Para kina Jocelyn, Romeo, Florentina, dulot ni Albert Rodriguez. Para kay Vicente Asin Filipa, dulot ni Joey and Arby. Para kay Beda, dulot kan Noni Nacion and family.
Sa liwat, Diyos maray na agas sa indo gabos mga tugang. Matindog na po ang gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuo. Pagkamot sa kakurangan, at naman sa iyo tinipon mo niyan. Umawan na si Sambon, ang Diyos sa mga langit mo. Umawan ang witanan kakurangan, kapos na banwa. Inokya sa bilog na kinamo, ang Diyos na kalalo. Ang Diyos na kalalo. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong spiritu. Aldaw na Webes, sa rong komunidad, kita po nagkakatiripon sa pagtaong ontra, pagdulok sa paghagad nin tabang, asin pamibi, kan sa tuyang mahal na patron, na si San Judas Tadeo. Idulot niya to ining sa tuyang misa ngunyan sa pagpamibiman para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang mga namumutan sa buhay. Ngunyan tanganing kita gabos, na uya digdi magkanigong magselebrar kay ining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapapayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Kasindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahara ka. Kagurangan, mahara ka. Kristo, mahara ka. Kristo, mahara ka. Kagurangan, mahara ka. Kagurangan, mahara ka. Mamipi kita, Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo, naan sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul paan magtubod sa imo. Ininahagad mi, sa ngaran na Jesukristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade kay iba mo asin kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa. Ini ang dahilan kung daw tapuon kan aldaw na inusip sa mo ni Epaphras ang bareta dapit sa Indo, danay mi kamong ipinapamibi. An hinahagad mi sa Diyos, iyo na bulanos nindong masabotan an sa iyang kabotan, kaiba ang bilog na kadunongan asin pagkamidbid na itinatao kan Espiritu. Huli kaini matatabangan kamong mabuhay siring sa linalaom nin kagurangnan sa Indo. Sarong buhay na maninigo sa iya sa gabos na bagay.
Ipinapahiling ang bunga sa mga karahayan na ginigibo nindo, asin nadadagdagan ang sa indong pagkamidpid sa Diyos. Mapa sa indo ang kusog na minasarig sa iyang mamurawayo na kapangyarihan, tanganing maugmang tiuson an anuman. Magpasalamat sa Ama, hulita pinapagkanigo kamong makaayon sa mga banal, asin sa kahadean ninda magmana kan liwanag. Hulita iyan ang ginibo niya, hinali niya kita sa kapangyarihan nin kadikluman, asin dinaran niya kita sa kahadean nin sa iyang aking namumutan. Huli sa iya sa tong nakamtan an kaligtasan, an kapatawaran nin sa tong mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. Ipinahiling sa mga banwaan an sa iyang katanosan. Narumdoman an sa iyang pagkamuot asin pagkamaimbod sa harong nin Israel. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Nahiling kan bilog na kinaban ang kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Ang bilog na daga maugmang mag-awit sa kagurangnan. Umawon siya sa awit asin kurahaw nin kaugmahan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Mag-awit nin kaumawan sa kagurangnan. Kaibahan ang malumbay na tugtog kan arpa. Patanugon ang mga trumpeta asin mga hamudyong. Maugmang mag-awit sa kagurangnan sa tuyang hadi. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah. Sabihin mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga katangahan mo. Hallelujah, hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa ito, Asin sa imong spiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, duman sa baybayon kan danaw ni Genesaret sa Jesus, pinalibutan ng dakol na mga tao sa paghimati kan tataramon ng Diyos. Nahiling niya ang duwang sakayan na harani sa pangpang. Ang mga parasira nakahawas na, asin naguhugas kan mga hikot. Luminunad sa sakayan na sa diri ni Pedro, asin nagbuot na irayo nin kadikit sa pangpang. Nagtukaw sa sakayan, asin nagtukdo sa katawuhan. Pagkatapos pagtaram, nagsabi ki Simon, pumalawod ka, asin ituntun mo ang hikot sa pagdako. Si Simon nagsimbag, Maestro, kasubanggin nagdamlag dai kaming nadakop, alagad sa tataramon mo, itutuntun ko ang hikot. Siringan ginibo, asin nakadakop nin kadakol na sira, mala nga ni magigisi na ang hikot. Kaya pinaypay ang mga yaon duman sa sarong sakayan tanganing tabangan sinda. Nagdurulok, asin napano ang duwang sakayan sa kunharos madunod. Pagkahiling kaini, si Simon Pedro duminapa sa pamitisan ni Jesus sa sinagsabi, rumayo ka sa kakurangnan, ta ako sarong para kasala. Siya, asinan sa iyang mga kairiba, nagngaralas, pagkahiling kan dakulo na sira na sa idang nadakop. Naggaralas siring man, si Santiago, asin si Juan, mga aki ni Zebedeo, asin mga katabang ni Simon. Si Jesus nagsabi ki Simon, dai ka matakot. Puon ngunyan, mga tabuan sa imong pagdadakupon. Idinoong nindaan mga sakayan, binayaan gabos, asin nagsunod kay Jesus. Mga tugang marhay na barata kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Salamat po, tayaon ka mo. Pakisabi sa kataid, salamat, tayaon ka. Yan, day magturog habang nagmimisa. Magdamlag si Pedro, asinan sa iyang mga kairiban, naninira. Alagad, mayo sindang nadako. Nakaka-prostrate Gariman sa na fiesta,
isinalang mo na, tigigisa mo na so ingredients kang pansit, kadakol kang bisita, narealisar mo, dahil ka man pala na nakabakal na pansit. Nakaka-frustrate, magdamlag, nagsira. Mga parasira ini. Pero mayo sindang nadako. Pero kang nag-abutan sa tong kagurangnan, suminakay sa saindang sakayan o baroto. It was the time that they were able to caught many fish. In fact, sabi digdi sa Ebanghelyo, kan sinabihan sindakan sa tong kagurangnan, ituntun nindo an sa indong hikot. It was the time na sindakang nagsunod sa kagurangnan, so sa indanganing mga nets, dikit pang magisi dahil napano nin sira. Nagpapagirumdum po ini sa tuya mga tugang na ang presensya mismo kan sa tuyang kagurangnan sa bangka kan sa tuyang buhay. Ini po ang matao nin sabihon ta transformasyon. Ini ang matao nin success sa satuyang pagibukan sa tuyang misyon digdi sa kinaban. Kung mayo si Kristo ang gabos na ining tigigibo ta mayong saysay. No matter how the world will see it as a success, pero kung mayo sa satuyang espuerso, ang mahal na Diyos, mayong bunga ang satuyang misyon. Ang luwas kayan, ghost project, ang flood control project. Mayo ang Diyos. Yan, mayo siya sa satuyang buhay. Pero kung yaon si Kristo, our efforts would bear abundant fruits. So ano ang mga leksyon na magayuntang manod ang digdi? Duwa sana ang nahiding ko pong sangunyan, magayon na sa tuyang paghurup-hurupan. Ining sinabikan sa tuyang kagurangnan, ki Pedro asin sa iyang mga pag-iriba, go deeper. Magpalawod asin itunton ang sa indong hikot. Sa buhay, we need to go deeper with Jesus. Kasabay ang sa tuyang kagurangnan. Kung minsan kaya, mas gusto tang yaon sa nakita sa hababaw na tubig. Gusto tang yaon sa nakita sa pangpang. Lalong-lalo na sa lado kan sa tuyang pagtubod. We pray when we need something. Hababawon, masirimba sa nakita. Kung kumbinyente para sa tuya. Masimba ngaya ako kung may panahon lang. As in, mas lingkod sana ako kung daing conflict sa kuyang schedule. Kaya pag may conflict, siging pasaralida. Kaya may mga lektor o commentator, nakakalimang misa. Kaya ako man sa parte ko, maulit na naman pati ako kang sermon ko. Tuom na kang commentator. Diba? Minsan nga ni nagmisa akong gadan, dahil pa nga ni tapos ko ta sa sermon ko, yao na sa sakristan, dardara na sukalis tapos alak. Oh. We only serve at our convenience. Now, sabi kan sa tong kagurangnan, duk in altum. Ituntun ang hikot. Magpalawod sa saindong pagtubod. Spend more time in prayer. Forgive someone who hurt you. Magpatawad. Isa na magparasimba, magpatawad man. Sige mo nga ning simba, sige mo. Nagkukumpisal ako. Pinapatawad ko na sa mga nagkasala sa kuya. Pero dahil man, dahil mo nga ning napapatawadan sa imong agong. So that is the invitation. Nating tatao sa tokan sa tong kagurangnan. We have to go deeper with Jesus. Lalong-lalo na sa lado kan pagtubod. Maghiras kan sa tuyang mga bendisyon. Lalong-lalo na sa mga nangangaipo. Going deeper means trusting that God will use us. Nagagamiton kita kan mahal na Diyos. Ikaduhang punto, igwa po nin reward or premyo pag kita nagtiwala asin nagsunod sa satuyang kagurangan. Si Pedro, maski nga ni pagmati niya, gari alanganin, nagdamlag na ngaya kami. Ako ang parasira. Ika para maestro mi. Dahil kang experience sa pagsira. Kami, asinan sa kuyang mga kairiba,
iyo ang eksperto ka ining pagsira na ini. Pero sinugo sinda kan sa tong kagurangnan, nagsunod sinda. Karpentero, sinunod ki para sira. Nagsunod sinda. And they received the reward. O, nagdamlag, daing nadako. Ulit-ulit na ngaya kaming malaw palawon. O, naglilinig na nga ni kami kan hikot. Pero suminunod po si Pedro. As in, nahiling taman sa reward. Their nets were full. Their boats almost sinking. Dikit pang lumubog. So sa ilang bangka, sa kadakol na dako. Sa buhay po, pag tinugutan niya toan sa tong kagurangnan na lumaog sa bangka, kan sa tuya pong buhay, an sa tong buhay, pamilya, an sa tuyang mga tigigibong ministeryo sa simbahan, masupay ini sa bendisyon. Overflowing blessings. Not always materials, but aram niya to, meaningful blessings that we receive. Kulang nga ni ang kwarta, pero maugma kita, kontentado, as in matuninong sa satuya pong buhay. It's not magic. It is faith and trust. God rewards faith with fruitfulness. Pag tinugutan ta si Jesus na iyo ang maging kapitan yan sa tuyang bangka, even empty nets can overflow. Maski hikot na daing laog, mapapano ini nin bendisyon. So namumutan kong mga tugang, tugutan ta daw po an sa tong kagurangnan na iyo man dugodan maging in charge kan mga bangka kan sa tuyang buhay, lalong-lalo na po kan sa tuyang mission, whether in our families, in our workplaces, or sa satuya pong parokya. Let us go deeper in faith. Magpalawod, itunton ang hikot, magtiwala sa iyang kataramon. Asin halaton ta, yan sa tuyang mga hikot, mapano, bako sa nanin mga sira, kundi mapano inin kaugmahan, nin katuninongan, asin katuyuhan. Amen? Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Itinutulog niya mo Pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang mahako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugot yan kagurang nanan atang sa imo mga kamot, para sa kaumawan na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simpahan. Kagurang nan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan in sa imong apostol na si San Judas Tadeo, akuan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad ni huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spirito. itaas ang mga puso, Initaas mi na sa kagurang magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong dapat. maniniko, asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin binsan saen,
Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, tapinatugmad mo sa mga apostoles, san sa imong simbahan, tanganing inimaging danay, natanda kan sa imong kabanalan sa daga. Asin magtaonin mga langit nun, nakatukluan sa gabos na tao. Kaya ngunyan, asin sagkod pa man kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang ganan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, pag ako kamugabos asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya man kan karis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikaw magdatong. Kaya kami, na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapangkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdom magkagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong papa si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inak kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan si San Judas Tadeo na samuyang patron, asin gabos na santos, nakaintupan, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo silingwan, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos, samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo. Ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat ken maugmang paglaom, asin pagdatong kan sumong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadayaan asin ang kapangyarihan, siring man ang kabarawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa indo,
An sa kong katuninongan itinatao ko sa ito, haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtumod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan na sinpagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa indo. Asin sa imong spirito. Sa tuya po niya na ihiras sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Dios na napapara akan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Dios na napapara akan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Dios na napapara akan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, sinasakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikapalan kagurangan ng makakahitno. Ikapalan kagurangan ng makakapano. Ang panugang pamana na hinihida minsan kuyang duka puso. Prayer to Saint Jude for healing. Please kneel. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness,
by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu na mimibi kami, lugod ang sakramento na sa mong inako, ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sa inan sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway. Ininahagad ni Huli ki Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot sa 24,261 pesos and 55 centavos. Anaamag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot man po sa 1,057 pesos and 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 5,628 pesos and 35 centavos. Siring man ang nakolekta niya to niya na bulan in Agosto, hali sa tada canisters, igwang total na 20,387 pesos and 50 centavos. So mga nagbalik kang sa indang canisters, pwede na po gilayon kuwaon sa opisina ang tada canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ng Setyembre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangaipo. Asin mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana, anonymous donors, duwang tig 1,000 pesos, apat na tig 500 pesos, asin duwang tig 400 pesos. Salamat po asin Diyos mabalos. Sa kuya po pasalamat sa Indogabos, lalong-lalo na si paglingkod sa satuya po misa. Asin sa mga satuyang online community na nakikisumaro man sa satuyang selebrasyon kan mga misa digdi sa satuyang parokya. Gusto ko lang po kamong informaran na lately, 2 days ago, na-deactivate po su GCash account kang parokya. Kaya kasudma, tiglakaw ko sa Globe, sabi sa kuya, it will take around 2 weeks para ma-restore, ma-activate kiraray su number. Kaya if ever igwa po kamong mga pamisa na tigpaagi sa GCash or donation na tigpaagi sa GCash na daimi pa na-acknowledge, it's because as of now, mayo pong signal itong satuyang GCash account. So, kung gusto po nindo, office transaction na po kita sa laog kay ning 2 weeks na ini. Kung daiman ka mo na-acknowledge, so daiman na isabay sa intensyon, so sa indong mga pamisa, ta daiman na-receive po kan sa tuyang GCash number so sa indong mga pigpadara. So, ang paghagad mi po nin pasensya. So, after 2 weeks siguro, pwede ta nagirara itong magamit. Salamat po. Matindog na po kita, tarayao na sumasimbang sunod na misa. Asin, gari ako man giraray mamisa, makahangos lamang. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa samong spirito. bendisyon ang lugod kita gabos, ken Diyos na mamumuton, asin may herako na nama, ang aki, asin na Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sa
Thank you and good morning. See you later.